Sili. Basta diri sagkahon. Ato sa sagkahon dani may balay. Ay, lit nga sagkahon. Kay iyo naman iton takip. Oo. Bagay di naman harayo. Diri sagkahon, diri harayo. Buta ila. Basta diri sagkahon. Masagka kami nga tha, siya pa. Pakatungtong an ito na nagod. Pwede, pwede. Patay. Oh, paibaw hiya. Diri kuno ini kay luna gud kuno kauntan. Di pwede. Damo man ito nga loading, adto kay laba man, kus didto. Dako gani nga. Ano na ito? Hiluag-luag tiya nalalapos. Kada papa dito, kada ako adto. Sila papa dito, upat la. Ba, diri la upat. Is pa 10 mayroon. Diri la. Bisan pa 10. Ayan, hanggang doon sa taas. Ini nahimo nga lukbahan. Pihing. Diri, balik hiya dinhi nalulukad. Ay, diri hiya nalulukad dinhi. Dinhi ka na, ina dinhi. Aton. Iyo na dida, katikan dida, dida. Hit nga may dalan. Oo. Hit nga kuan na, maliit na tumos. Oo. Oo. Ngadi halarom. Nagkukuan it dida, kun makakasakob na it nga tumos, iyo na, kun diri, ira iton. Iyo. Kay tatadungon na iton. Tapos hanggang doon sa taas. Oo, ngadto. Kuan man namon ni tatay, buhi pa hiya. Kabilang huyan. Oo. Ini man, ngadto han agian. Ini man kiring ginpulod han naglukad kay waray kikilala nga kiring kay ataas man. Ginpulod, ginhimo kon den lukbahan. Ata. Isog namon hi Dani. Ano ni pagpudlang kiring. May pubat kiring didto, ha, igbaw. Waray namatay. Ay, namatay na. Dako adto. Yan, ito na yung sa atin. Hanggang doon sa taas. At ayun, mga kawayan. Ang papa, itong tanong. Yung kawayan. Palatandaan. Ginagamit dito yung pag, yung sa wali. Ayan. Ang daming kawayan dito, oh. Di kawayan, di. Naatod pa na kigot han at tungdan. Matgud san init, ihon pagkakuha tikit. Ano? Mamaya daw malalaman, mamayang alas 9 tatawag yung ano kung may bakante pa. Kay mga puno-puno daw. Pag wala mamaya, uno. Oo. Akyat na tayo. Kain ka na. Pag nakapagpahinga na, mabilis na 'to. Damot dinhi mataktak ako, no? Ito man damot lubi. Oh. Nagkakalaglagan na. Uy, ba't parang malabo yung camera ko yun? Sapa, matato diya. Ate Lisa. May-ada pa tubig yana, ah. Oo. Iniinuman naton. Oh. Daming kawayan, oh. Asa ba tida? Namulig-pulig kita an. Naalog kita nga, ginisga kita ni nanay. Ay. Pag-uli namon, waray na gutiay na sulod. Asa nga, ay, sa kahon. Didto, nakatutang balay han, kuan. Tasmania, an agian. Oo. pagdadara hin lukay, pag mambudigon. Ayan, sa atin pa yan dyan. Oo. Yan. Damo pa it yugti nga kuan, tumos. Parang bagong tanim lang. Kun mahahawanan la iton ba? Di, masipuli na sa kanganhi. Ayan, kaya nga doon ako magtatampo dito sa ginagawa niya eh. Kasi nandito. Iyan lagi papalukad dida. No, iton. Nagsusuhol la hiya pagpalukad. Eh, oo. Ano, tinunga? Oo. Ayos. Kay naglulukad, di mat maghaharas. Di. Maglulukad la. Maglulukad la. Isa nga ito masigot ito, man. Ayos. Dapat pag maglulukad hiya, ay, daman di hahamisan. Baka mga hubya. Oo. Para susunod na, ano, pag kuan, mahamis. Ayos siya. Diri man. Pero kung hidani na lukad, mahawan. Taka di mat kaya ni Dani kay ira liwat. Damo liwat. Nagsusuhol la ngay-an hit paglukad, kaya nga. Iko kaya ito, yan si nagsahan. Di ba? Yan, oh. Ay, ini naman. Papunta doon sa gimbalayan naton didto ha ilarom. May kawayan. May lunayan. Sa may dinhi. Asa na an patag? Diri, nakat-ani balay, kinakan ko dinhi. Oo. Nakan hadto? Ay, ato. Ay, kinakawayan. Ay, kinuan na. Nag-iba na. Ay, ito pa yung sa atin. Ah, adto pat nga dida, natadong didto. Oh, takip bat ni Mana Ising. Oo. Asya na. Atan, nakanhi pa kami mahamis in dinhi. Natural, tag-iya nga nakakapot. Oo. Iya na kay, di na Pero may mga tanom. Di matanahawanan. Kaya malinis. Asya ngay-an dinhi, adi balayan naton. Eh, hindi. Nakadi. Hay, man an kiring. Waray na. Namatay dida. Wala. Sagkaon dati. Pinatag na. Ambot dala kay maliit. Tapos, adi naman, didi may bangon malapit sa may ano. Ngadto, kan aring na ngadto. Adi da. Niya siyang. Ah, didto iya. Ito man ngani, kan aring tumos nga gutiay. Kay, ay, hanggang dyan yung kay Papa Aring. Oo, init iyo nga dako. Iini. Oo, ngadi, ngadi, ngadto sa dalan. Ah, magkadikit. May kaultan. Mahamis dati talaga. Talaga, wala kang makikitang ganito malinis. Pero parang agian, dalan na dinhi. Dalan na gud ini. Asya daw. Kay wala, hindi man dito nadaan ng noon. Nakataigbaw. Oo, nasa taas yun. Or pag tinahal na iton. Sa, naka iton? Oo, dinhi. Ah. Napalitan hini. Tinurok niya kahoy. Kiring man, ay. Diri. Diis iton. Ay, ito siya tit diis nga Asim. Ini langka. Diri lang. Ay, diri. Kahoy la iton. Ah. Ito pala. Nandito. Diis iton. Eh, ito na yung bunga, ay pagmamaano. Oo. Kan aring nat dito, mga tanom. Kan Papa Aring nat didi. Oo, ngadto. Ito din dalan. Damo tiya bunga. Dito, papunta doon, yung kay tatay. Oo, ngadto. Dalan. Ha, bawbaw. Ngadto, gud bawbaw. Puro kawayan. Oo. Oo nga, ni, puro, parang napapansin ko, puro kawayan yung kay tatay. Eh, oo. Mga tanom, mga tanom. Tinatanom bat niya. Eh, ito na, sugad hiton kamahawan, hi ako hiton. Nagtampo ako kan aring. An didang kanawara siyang na, tinutubos ko, waray ipatubos. Kay diri man hi aring nasanlaan. Hi Aaron man. Ano? Hi Aaron. Ama na niya adapted. Ay. Oo. Di kinukuha namon. Tinutubos ko, waray ipatubos. Yan, parang malayo hiya, pati mga pilar. Ayaw nira bini nga nangangat it iba nga tawo. Oo. Oh, talaga naman, kahit sino eh. Kay man, ginbaligya ko na didto ha Lupita para pantubos dida. Oh. At lugod, nahibaligya mo nimo. Oo, pero diri iba, diri ko nga. Diri naman iba ning pinagbaligyaan. Ibig sabihin, dahil sa kukunin niya, siyang Ada dida, katubtuban. Ngadi, kanawara siya niyan. Bastahan dinhi ito nasugad ngadto. Ngadto ha ibaw. Tikang didto han aton, pinuno an kanto didto. Pakpan at paganyan yan. Dahil sa naghihigad dida hiton, ngadto. Dida. Kay didto han agian Usmin yan, nakadi pa matingguti ay. Oo, adto pa didto, nalapos-lapos pa. Oo, it nga, dati may kabasbaran. Basta may lubi didto nga nag-iisa nga busag, asya iton. Kaultan didto. Kanto didto liwat. Ha luyo. Oo. Ngan hinasugad. May mat dinhi sapa. Eh, sapa man iton. Asya liwat. Yan nga. Papunta doon na, nasunugan ba yan? Oo. Agian. Basta tadong lat didto, nag-iisa nga lubi nganhi. Kaya nakit na, kuan, malapit an pilit, ano, ginbalayan didto ha igbaw. Ah, didto. An pili? Oo. Uy, mat naton dinhi agian do an pili. Ah, didto, didto. May mga niyog. Anay. Di na mabutlaw? Mabutlaw. Kay na, pag naudong, nawawala. Saging. Raya na tour guide. Paglakat, pero wala na niya, ano? Hindi, ayos yan nga, hindi. Hay. Hindi, hindi. Di ba nang kang tatay? Oo. Papunta sa taas. Tapos hanggang dyan sa baba, papunta doon sa taas. Lahat ng natatanaw mo. Lahat ng kayang tanawin ng mata mo. Pwede, di matirarat yung pagkulaw. Kaya basta hangga't maaabot ng ano mo, yan, sa atin yan dyan. Yan. Di ba, upod pa iton? Kada paparodi ini. Kan maagaw. Ini? Ah! Kan sabing in malon. Ay. Tikan la dinhi nga kuan. Adto, igbaw. Eh, unat ngadto. Oo, adto, kan sabing. Init, init kaultan. Init, pagtumilyo. Oh. Kirum, kirum. Kay dapat, kun di ginpulod han ira tatay an dida, kay tutulo man nga lubi. Oo. Adto, kanawara bata udloy. O, ngadto, ilarom. Oo, ngadto. Nasugod man ini? Ngadto, ha igbaw? Daw, adi, madalan. Mataas minya? Oo. Ada pag dumiretso ka la. Oo, di ba? Diri, kay nasugod man ton, nga di na siya pa. Oo. Ngadto sa minya. Oo, asya iton. Kuha pa iton. Upod pa iton. Oo. Di ba may gimbalayan di tatay ha igbaw? Oo, asya iton. Ra, nagkinuha kita. Man. Nag-ininom. Ini dinhi, kun di ka magdagmit. Kaya pagsuhula niyo, tatadungon ini dinhi ngadto luyo nga bulo didto kan Mana Ising. O, ayo, kinasugod man iton. Man. Karuag niya, mina, adi, malibot hiya. Kulang-kulang hiya. Kinukuha dida niya. Ini nga, di kan hingad da diretso. Ah, iya, sa tit ka tatay. Oo, oo, ngadto. Iton. Ata. Kalubian. Matanong han hini dinhi ngadto. Oh. Ate sa hanggang doon. Na, bali, iya, kinukuha ti dinhi. Adi di tadong hito. Di ba, bay, sapa, ay, sapa, sapa ka di? Nasuwad. Asa ba iton? Kada daw siya nga lubi, kundi na naluna dida, Oo. Parang lubo. Dati, malinis man ini. Kinukuha niya. Ay, nasugod ba nga, kuan, parte, hindi ni? Ngadto at may haraning kiring. Asya na ti datlok bahan ang kiring. Oo. Hanggang doon sa baba. Natabok pa nga tit nga usa nga bukid. Oo, nga may kawayan. Oo, diri, adi pa, adi kawayan, adi di. Adi kawayan di. Nasugad pa ka mga di. At nga parte may nagpipinarik. Oo. Sa didto. Ini, mga duha la ka adlaw, tima ini, pagharas ngadto, tatadungon tit dinhi ngadto. Duha kaya ka adlaw. Kay pag, kuan man la, di man iton maupay gud nakaharas. Okay, it nga sincere kit ang Pag di ka mo tumimang, asya la, tutupusan pirmi ngan. Ah, dinhi. Ah, kararayo. Nga kilot. Kasi dinhi an balay namon nga dako, dinhi. Nasunog. Ang piling nga isinsiring sa man dinhi. Iini. Di, ada, ada pa. Hindi da. Oo. Kan kanay naman dinhi. Kan nawara siya nga di. Oh. Ngadto kan aring, nga ilarom, salog. Wala sila. Islam usa. Oo, nabaho. Aray, matsulod. Niiigit pa siya, klaro man na ulay. Ngungurog-kurog tuhod. Tingnan. Pili. Ang taas, eh, iton. Diri kataas. Ba? Hitaas. Ay, hit nga hitaas. Hain. Oo, ba yan? Naakyat kay, kakaakyat ako ng mga lubi dati. Dati. Mga mangga't unod. Puro ito, nag-uusa la gani, matig-a na. Uy, bawa ko. Luya, luya gid. Magkukuha tayo ng niyog. Buko. Oo, buko pala. Kalalabaan nga sundang. Nagod. Nagrayo. Hala ka. Upit hangin. Taghom. Ayan na. Ang lamig ng hangin. Sariwang-sariwa talaga. Tig-a na. Bisit matig-a, sabaw man la it kakaunon. Iinumon. Ay, nat pag sinagkaon nga hitaas. Talas talaga yung taka. Diri. Aantol pa ba iton? Ano ito, magbabantay. Ayaw. Uy! Atak, pinunulay karayo. Iwanan mo muna yung bag. Ayan na, ayan, yan. Dadalagan ako, de, kaya ada ako. Ay, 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 ay! Wala nang bantay ka. Ayan na, ayan. Kaya Istoryaton. Karayo. Panunulot pa, nagkarayo ako. Manila, 35. Ay! La! Sige, damputin mo berilyo. Andun pa yung isa, oh. Iba, lapag mo muna yung bag na yan. Doon sa may damuhan. Tali man to sa akin. Makuan na. Ayaw matanggal. Tinali ko eh. Lapag mo dyan sa may damuhan. Ay, ano, dulaw? Taman-taman mo pa ito. Ay, yan pala ang taman-taman. Ano naman? Sige, sige. Apoy Imok na dito nakatira. Di na. Karon nga niyo kumadto. Didto. Bag-o pa la niya. Maaram ka kadto, Virgilio? Di na. Iti, ara niya, ada mata may lubi na. Di na. Ada nga haras, asya iton. Amot ni Mercy. Nakikita niyo sa mahawan. Taga dito ako. Iya, kami di daw pagkara. Alas 7:30. Ayaw naman ni Edset Lugsong kay Bumalik nga kita nga tak niya sapa. Ayaw, harayo na iton. Harayo na. Sa sapa. Di na kita ha, kuan. Diyan, diyan. Diyan, diyan, diyan. Asa tinin balay ng family house? Ah, natabi. Pili. Ay, pagyinugod-yungod sila kay may laya. Lahat, sakto na ito kay Apoy Wandi. Magusod, magusod na ini. Magusod ito. Para sa natuan. Para sa natuan. Bakya. Ano ba siya kahoy, ah? Tugok. Tugok. Ito yung pinggan, ilog ng pinggan.